"Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam." "Kiban cara, Biya, lôn ngat bèk lé tinggai seumayang." Hai syara meutuwah teupaksa. Walaupun hana ikhlas, ini mana bubuet. Walaupun teupaksa na seumayang. "Aqimis shalah," kata Allah. Lakukan salat lima waktu, artinya kerjakan salat walaupun terpaksa. Lebih baik tapaksa droe untuk sembahyang daripada taduek tarilek keudroe, tapi tatamong nuraka dalam secara sukarela. Bahaya that teungku ureueng hana seumayang. Nabi bahkan, nyoe uroe nyoe tapeugét maulid, hebat nyoe. Lam penjara cit tapeugét maulid. Ala kadar lah, tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Allah Taala ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, geuyue seumayang pakon, ngat bèk rhot lam buet brok. "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ngon tatem seumayang lé geutanyoe akan jiôh daripada buet salah. Hai Abiya, na kuseumayang sabe trok keunoe, tapi akai brok nyan gohlom gadôh, nyan kon gadôh ka reuloh seumayang teungku, kon salah seumayang, tapi kitalah, hati kita yang masih dalam keadaan bersalah, adak terpaksa na seumayang. Adak han ék na seumayang. Pakon ilée beu-o that seumayang? Lam tuboh tanyoe mantong na ata nyang hareuem jih. Man kiban cara ngat gadôh ata hareuem-hareuem jameun? Meudoa bak Allah. Allah Taala pasti geubicara. Cara di antara laén lagée tapeugah bunoe, sakét, cirét, roh darah, macam-macam lah nyang bék tasengaja bunoh diri. Insya Allah, itu membawai kepada kemudahan dalam bertobat.